Tunggu dia dulu kah ataupun? Tunggu lah dulu. Tunggu. Jangan asalkan kita selamat. Oke, halo Megan. How are you? Hai Steve. Itu macam Kita cakap dalam bahasa Melayu, saya cuba. Ya, dari sebelah saja. Macam mana mau mula? Oke, Perspektif Podcast adalah satu podcast yang promote open-mindedness, membincangkan isu-isu yang orang malas mau kupas, tapi sebenarnya penting. Orang sebenarnya selalu dismiss isu-isu yang sensitif ataupun dipanggil tabu, semata-mata tidak mau menyentuh sensitivity, betul? Ataupun menyinggung perasaan mana-mana pihak ataupun menyebabkan reaksi yang besar di kalangan masyarakat. Tapi at the same time saya berpendapat kita kena selami isu-isu ini agar kita lebih tahu dan kita tahu apa langkah yang seterusnya. Dengan ayat-ayat itu dia kedengaran macam saya menganggap tetamu saya pada hari ini sebagai seseorang yang dangerous ataupun seseorang yang akan tersinggung. Tapi saya coba navigate ini interview secara as natural as possible, tidak berpihak kepada mana-mana ideologi. Saya punya stand adalah just to bagi akses untuk kita meluahkan perasaan dan meluahkan kata-kata information yang netizen maupun masyarakat setempat tidak faham. So hari ini saya membawa Megan. So hai semua, nama saya Megan, Megan Stephen. So saya sebenarnya seorang pejuang hak asasi manusia dan seorang feminis yang kiranya berkecimpung atau dari segi lensa gender. Sebab saya rasa kurangnya pemahaman kita tentang apa itu perbezaan gender dengan seks. Seks ialah jantina. Dua perkara yang berbeza dan di masyarakat ialah dia harus selaras. Yes. Dari saya punya perspektif lah, dan saya rasa perspektif yang sama dengan orang ramai, yaitu gender dengan seks ini adalah benda yang sama dan orang sangat banyak, especially di Amerika, isu ini sangat hangat diperdebatkan di kalangan the woke culture, the liberals dengan konservatif. Sebab bagi konservatif, it's either male or female. Dia sudah terbukti secara biologi, secara jantina. Kromosom XY untuk lelaki, kromosom XX untuk perempuan. So how come masih ada gender selain daripada ini? Macam itu. So saya rasa mungkin kita boleh rungkaikan sedikit apa perbezaan. Rungkaikan sedikit apa itu perbezaan gender dan seks. So seks biasanya ialah jantina yang ditentukan biasanya oleh doktor atau bidan. So dia merupakan sebenarnya kita mempunyai 3 seks, iaitu ialah 3 jantina yang berbeza, vagina, penis dengan intersex. Atau dalam bahasa kasar bahasa Melayu selalu yang kita gunakan ialah kunsa, intersex. Tapi of course kita tidak menggunakan perkataan-perkataan tersebutlah. So intersex pun yang melibatkan ciri-ciri jantina yang berbeza. So dalam kita punya badan bukan setakat hanya ada penis atau vagina. So dia punya gonad perubahan apabila puberty hit. So all of this will happen dan orang tidak memahami dan tidak teringin mau memahami sebab kita telah dibentuk oleh masyarakat dengan sains, dengan all of this kita dibentukkan oleh naratif-naratif sedemikian. Maka kita tidak teringin berubah atau kita terasa tergugat atau terancam. Adakah mindset ini aku rasa disebabkan berasal daripada ajaran ideologi
Contohnya religion, kita akan bermula, semua civilization bermula akar umbi dia dengan religion. So religion adalah satu force yang paling besar dalam membentuk satu civilization. So disebabkan oleh religion, sudah cakap antara jantina ini lelaki dan perempuan. So bila perlembagaan, undang-undang, semua polisi negara dibentuk, bila diorang membentuk sebuah negara itu, diorang harus berdasarkan religion, which is the base of all civilization. Dan pada pendapat saya lah, kalau kita berpandukan agama sebagai kita punya panduan, maka jikalau macam Malaysia dengan masyarakatnya yang majmuk, macam manakah kita mau mengikut panduan tersebut? Kita mustahil berpandukan satu agama sahaja kan? Walaupun agama rasmi kita adalah agama Islam. Tapi kita mustahil berpandukan agama tersebut. So, ia datangnya maka kita kena berpandukan kepada hak asasi manusia untuk membuat atau draft menggubal undang-undang kita. So kalau kita berdasarkan agama, maka kita akan a bit Teokrasi. tidak adil lah bagi kebanyakan punya. So kita terdiri daripada masyarakat majmuk. So pada pendapat saya juga, kita juga tahu bahawa Hinduism merupakan agama tertua dalam dunia. Dan Hinduism, Buddhism, mereka punya ajaran dan mereka terima yang kita katakan third gender. So apabila datangnya agama-agama Abrahamik, maka kita menidakkan ajaran agama-agama lain. Kalau kita melihat, kita ambil deities atau goddess Buddhism, Kuan Yin, dia merupakan seorang lelaki yang lahirnya lelaki dan berubah jadi Kuan Yin, jadi seseorang wanita, disebabkan betapa mulianya Kuan Yin. So itu satu benda untuk untuk kita bincangkan benda-benda yang tidak selesa. Saya rasa kebanyakan masyarakat kita tidak berani membahas atau berbincang masalah atau benda atau sesuatu yang tidak selesa. True. Lagipun agak susah sebenarnya sebagai seseorang yang sangat kuat berpikir lah, saya rasa. Kuat berpikir, mempersoalkan orang bilang question the status quo lah. Kenapa kita punya masyarakat berpikiran begini? Adakah alternatif lain yang sepatutnya kita ikut? Ataupun adakah masyarakat kita ini tidak mempersoalkan kepercayaan asal diorang? Kebenaran yang diorang dapatkan di sekolah kah, di institusi agama kah, ataupun institusi keluarga kan? Kalau kita tidak ada ini keinginan untuk question, kita akan terperangkap dengan satu pattern saja. Betul. Dan kita ada tuh risiko untuk terlepas pandang. Terlepas pandang dengan, saya panggil dia sebagai alternative truth lah. Alternative truth adalah sesuatu kebenaran yang tidak disentuh, tapi belum terbukti dan yang dia salah. Termasuklah ideologi gender ini. Saya tertarik dengan aku punya statement gender versus sex nih. Sebab kalau kita tengok dia secara philosophical, kalau kita tengok dari segi biologi, memang kita akan fix kepada biologi saja. Gender yang menurut kesehatan, menurut biologi, menurut genetik, memang dua sajalah. Sebab itu yang develop secara akademik dari dulu. Tapi kalau kita pergi ke model pemikiran yang lebih subjektif ataupun lebih philosophical, sebenarnya kita boleh kasih include perasaan kita, emosi kita, karakteristik kita kepada formula penamaan gender ini. Betul? Dengan adanya ayat
I'm a girl trapped in a boy's body. Kan? So macam mana kau boleh explain ini fenomena dan how legit is this statement in Okay. that context? I think there is a lot of banyak feminist atau pakar gender yang telah buat kajian apa itu gender, apa itu jantina, seks. Dan biasanya orang kalau kita boleh lihatlah di kita punya binary system yang kita nampak sistem binary kita, di mana kalau lelaki tidak boleh berpanjang rambut, lelaki tidak boleh nangis, lelaki harus mempunyai bulu ketiak. So ini yang perempuan tidak boleh tidak panjang rambut. Perempuan mesti mau tidak mempunyai bulu. So ini I think dia sebenarnya boleh berubah mengikut zaman. Tapi apakah betul perempuan tidak boleh berpanjang rambut atau boleh pendek rambut? All of this is actually fluid. Sangat flexible. Tapi apabila datangnya because gender is a social construct. Social construct. So apabila kita dengar inilah modul, perempuan haruslah lemah lembut, maka kita ikut modul tersebut. So disebabkan orang cakap, perempuan sensitif, perempuan cepat marah, maka itu adalah naratif yang since the long way tidak tahu bila, tapi itulah yang menyebabkan kita tidak boleh express dengan kebebasan kita. If you notice this one. Kalau maybe kita I put bicara this gender things is, gender adalah luaran, bagaimana perwatakan anda, cara anda bertutur, cara anda membawa diri, melayan diri, cara anda berpakaian, cara anda mungkin bermakeup, berekspresi, ini adalah gender. Yes. Seks adalah social construct ataupun No, biology. gender is a social construct. Gender is a social. Sex is your biology. Yeah. Very interesting. Dan saya percaya jarang orang yang berpikir macam ni. Yeah. Yang kita perlu not saying mana pendapat yang kita perlu support. Of course. Because I don't take side. Saya lebih kepada memahami perspektif beberapa pihak. Baru kita boleh move forward, kita boleh create solution to problem. Sebab kita punya limitation adalah bila kita sudah, okay, I have my side, or I'm married to my opinion. I cannot change. Because if I change my opinion, it will goresnya ego, identity saya akan hilang begitu. So natural instinct manusia adalah diorang tidak mau ubah diorang punya ideologi dengan mudah. So saya punya podcast adalah mendorong kita untuk lebih terbuka dan memikirkan dia secara lebih apa orang bilang neutral lah, neutral. Saya masih mau cakap tentang ini gender versus sex. Tapi saya lupa sudah apa yang ada penting tadi social construct, gender, and nantilah kalau dia limpas sudah balik. Ada satu ayat yang saya perlu clarification tentang it's coming back sudah tentang gender ini. Persepsi masyarakat bila melihat community trans, okay? Saya nampak satu show di Astro dulu. Queers Eyes kah? Queers something. Dari pandangan queers, dia ada a few guys yang Queer Eye. Ada satu pakcik ni. Astro kah? Netflix. Oh, Netflix. Netflix. Ya. Netflix. Ada satu episode ni yang diorang pergi satu community dan diorang interact dengan satu uncle ni, tua-tua sudah. So ada satu soalan yang sangat intrig saya bila diorang
berkomunikasi dengan ni golongan queer ni, tu uncle cakap, so antara kamu ni siapa yang wife, siapa yang husband, dia bilang. Jawapan orang itu, that's a misconception, dia bilang. So di sana saya tersedar, oh ya kah? Sebenarnya ya golongan trans ni, dorang sebenarnya bukan menjadi perempuan kah sebenarnya? Itu bahasa punya question. Well, I think saya mungkin have to put this way. Dalam kita sebagai pejuang hak asasi manusia atau pembela hak asasi manusia, biasanya kita mempraktikkan penentuan kendiri, self-determination. So macam di Malta, mereka mempunyai akta self-determination. Oh, and Malta is? Malta adalah negara Euro. Okay. Okay. So di mana self-determination ialah macam mana, okay, kalau saya mau identify saya sebagai, biasanya kan ini menjadi perdebatan antara, terutamanya di negara-negara Amerika, yang walaupun kau kulit putih tapi kau self-identify, I'm a black, I'm a cat, I'm anything. It's okay. We let you, yang terutamanya kepada right wing, yang biasanya right wing. Then we say, it's okay. That is your self-determination. So kita mempraktikkan akta tersebut, self-determination. So kau boleh cakaplah apa-apa yang kau mau. Kau mau jadi apa-apa yang kau mau. Dari kau lah. So there are debate on apa itu, yang membahaskan apa itu gender. So of course, until today, I can say that I am very firm. Apa yang saya fight, gender, ialah, kau punya gender identity, kau punya ekspresi gender, itu bagaimana. Dan sebelum, biasanya kalau kita boleh lihat daripada kanak-kanak lah kan, sebelum seseorang macam saya, sebelum saya menjadi seseorang wanita transgender atau perempuan transgender, saya dari kecil lagi ekspresi saya adalah feminine. Tetapi apabila usia semakin meningkat, semakin matang. Usia semakin maka mau transition kepada more into my own identity. Saya punya identity sendiri lah. So what is your identity actually? Perempuan transgender lah. So bukan perempuan, bukan lelaki. Bukan perempuan, bukan lelaki. Saya prefer to third gender. No, transgender. So transgender dia macam payung yang besar kepada perempuan transgender atau lelaki transgender atau non-binary transgender. So ini pun kita kena faham juga kan, non-binary ini. Binary maksudnya dua lah, dua lelaki ataupun perempuan. So non-binary means bila kau identify kau bukan di antara dua tuh, lain-lain. So dia kadang-kadang dia suka so it's actually macam saya cakap lah, penentuan kendiri. So dia cakap, saya prefer to use transgender terms instead of non-binary transgender. So bagi saya, let people identify themselves. So ini adalah spektrum lah instead of black and white kan? It is a spectrum. So it's di bawah satu payung dan I think gender is a very big spectrum. Dan kebanyakan juga saya rasa naratif yang selalu salah ialah LGBT adalah ideologi barat. Pernah yang selalu cakap, this is the Western culture. Tapi sebenarnya LGBT telah wujud pun di Asia Tenggara. Di mana kalau Bugis kita lihat pun agree dengan dia orang recognize, dia orang akui ada 5 gender. Tapi of course datangnya agama-agama Abrahamic pun cakap syirik lah. Haram. Tapi apa boleh buat, tapi itu adalah kenyataan. Memang diperakui. So kita boleh simpulkan bahwa traditionally memang kena recognize non-binary gender, third gender, but because of Abrahamic religion lebih dominan, so perlahan-lahan ini ideologi hilang. Atau kena dipadamkan lah. So of course in history pun siapa yang dominan dia yang tulis history kan. So itu adalah reality lah, fakta yang kita kena terima dan tidak membuktikan mana yang benar.
kebenaran itu dimiliki oleh orang yang berkuasa pada masa itu. Ya. So itu statement kita yang kita perlu faham. Itu antara satu misconception tentang LGBTQ, yaitu sekarang kita diterangkan yang dia adalah satu spektrum. Trans lain, gay lain, queer sama, and a few more. boleh kau explain apa yang kami perlu, masyarakat perlu faham tentang ini? Okay. Ya. So begini, dia ada orientasi seksual, first, and then lepas tu identity gender, ekspresi gender, dan ciri-ciri jantina. So yang kita perlu memahami. So orientasi seksual adalah macam hubungan anda attracted to someone, menarik anda, macam gay adalah orientasi seksual, atau Sama ada perempuan ataupun lelaki pun gay kan? Perempuan sama perempuan is gay menggunakan juga. So saya rasa ada sedikit perubahan zaman. Dulu kita kebanyakan pun menggunakan homoseksual. Yeah. So di sini masih mempunyai nuance atau grey area. So diorang more specific lagi in the queer community. Lepas tu kita datangnya adalah untuk more specific, gay and lesbian. Okay. And then after that kita ada bisexual, pansexual. Pansexual adalah tertarik dengan kepelbagaian gender. Wow. Tapi tidak, ini ada orang misconception juga. Okay? Disebabkan orang bisexual atau disebabkan orang pansexual atau asexual, maka kita fikir yang dia mesti berhubungan secara rambang. Pernah orang berfikir sebab dia terkategori daripada LGBT. Tapi salah. Pansexual tidak bermaknanya anda tergila-gila dengan gender-gender yang lain. Dia juga ada mempunyai, seseorang boleh mempunyai multiple orientasi seksual. So dia mungkin dia pansexual, tapi dia pada masa yang sama dia hanya tertarik sebab dia mempunyai intellectual. Dia bukannya macam normal love lah tu. Kau tertarik sebab dia suka bertawan. Begitu. Dia intellectual. Tapi disebabkan naratif yang negatif atau daripada politician, agamawan, maka naratif LGBT menjadi kucak-kacir disebabkan golongan majority. Dan kalau kita ikutkan juga, bukan semua bisexual yang kita katakan seks rambang. Sampai hari ini saya tidak boleh terima seks rambang yang apa yang anda cuba jelaskan bagi saya seks secara rambang. Even kalau gay atau lesbian, no, they are adult. Mereka sudah dewasa. Mereka tidak akan melakukan. Diorang ada taste tertentu. Yes. Mereka ada taste tertentu. Tapi apabila kita mau political will, atau kita mau menang undian untuk bertakhta di atas atau berkuasa, maka wujudlah naratif-naratif demikian. Kita singgah sebentar pergi politik, sebab selepas saya berkecimpung dalam politik beberapa bulan, saya paham satu benda, yang mana politik ini dia akan gunakan apa saja isu yang hangat pada masa itu untuk jadi hero, untuk dapat undi. So kalau dia pada masa itu hangat tentang LGBT, dia akan tengok apa majority punya side. Side normal yang binary itu yang lebih banyak penyokong, pengundi. Saya akan side sini. Tapi kalaulah pengundi itu kebanyakan dia adalah pro LGBTQ, dia memang akan ke arah itu. So politik ini jangan kamu tertipu kalau ada pendapat-pendapat ataupun ideologi yang baru yang datang daripada pihak politik, sebab itu tidak menentukan kebenaran fakta-fakta yang dorang cakap itu cuma untuk dapat kamu punya undi saja.
bukan secara nak dapat undi, mau berkuasa. Ya, berkuasa. Ya, Ah, ya, ya. berasuah. Ada misconception LGBTQ yang kami perlu, masyarakat bukan kami, macam lah kita. Itu pun salah perkataan sudah. So ini pengajaran untuk kami juga. LGBTQ misconception yang diorang perlu faham. Masyarakat perlu faham. Masyarakat. Saya rasa terutamanya dalam kes HIV. Seperti kes HIV meningkat. Kebanyakannya kita KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia tidak merevealkan data yang sebenar. Di manakah data tersebut? Dan saya yang berkecimpung dalam HIV for mungkin ada jugalah sebab apabila saya punya roommate dia acquire HIV pada tahun macam 2014 saya sudah start berkecimpung dengan HIV. Sangat lama. So Kementerian Kesihatan Malaysia tidak pernah mereveal data yang sebenar atau data yang tepat dan menggunakan naratif-naratif yang sangat negatif biasanya. Dan kita jikalau untuk mendapatkan data HIV yang tepat, biasanya adalah daripada KKM. Bukan. Daripada kita punya community sendiri. Okay. Community LGBT atau kepelbagaian gender. So, kita lah yang mendapatkan data tersebut. Kalau kau seorang straight, adakah anda dapat masuk dalam community LGBT atau community yang berisiko tinggi untuk mendapatkan data tersebut? Susah. Tetapi kalau anda memahami senario HIV, maka anda senang untuk mendapatkan data yang accurate. So, the reason why kalau saya nampak kes HIV di Sabah yang meningkat, first ialah kesedaran masyarakat tentang HIV, kepentingan kesihatan. Second ialah kita tidak cerita tentang tanpa kewarganegaraan yang acquire dengan HIV. So itulah data yang tidak terlihat atau tidak dibahaskan dan diceritakan di peringkat KKM. So apabila saya masih ingat ini berlaku pada tahun 2023. Saya dijadikan di-invite sebagai speaker di Berlin, Germany. No, bukan Berlin. Munich, Germany, di AIDS Conference. Dia ialah International AIDS Conference sebagai, tapi saya di feminisnya apalah. Saya tidak yang di atas-atasnya. Saya hanya di bawah-bawah sahaja. So dijemput sebagai speaker, sebagai merungkaikan dan menceritakan apa yang berlaku di Malaysia sebenarnya. So one of the data that I found ialah kita tidak ceritakan tanpa kewarganegaraan yang hidup dalam HIV. Dengan kata lain, kalau macam tu, means kalau tinggi sudah Sabah punya kadar HIV, kalau tidak kena masuk stateless punya case, lebih tinggi lah. Kirakan begitulah, lebih tinggi lah. Lebih tinggi daripada itu. Apa yang saya telah mendapati dari 2019 hingga 2023, setiap tahun mempunyai 5 hingga 7 orang yang hidup dalam HIV yang tanpa kewarganegaraan. Kenapa tidak kena reveal ini? Sebab kita tidak memberi rawatan yang sepenuhnya kepada golongan tanpa kewarganegaraan. Maksudnya, diorang tidak mau reveal ini supaya tidak kena suruh itu human right organization tidak suruh. Oh, kamu ini kenapa kamu neglect? Macam tu. Well, I mean, because they cannot receive proper healthcare. Lagipun, saya rasa tanpa kewarganegaraan perlu risau keselamatan diorang. Perlu risau, lagipun diorang kerja diorang selalu underpaid atau free labor. Macam manakah dia orang boleh dapat akses kepada kesihatan? Sekiranya dibayar
Minimum wage Yeah. yang saya interview lah, yang saya tahu minimum wage orang paling rendah RM600 satu bulan. Macam mana kau mau survive? So macam mana kamu bayar lagi kau punya sewa, kamu bayar langsung. So satu rawatan paling murah lah untuk regime satu pun sudah 130. Itu paling murah. Kalau kau regime 2, 700-900. Kau punya satu bulan punya salary sudah. Saya tidak faham kenapa KKM tidak bekerjasama dengan NGO ini dan apa yang tidak ngam di sana. Sebab saya rasa bukan dia orang tidak mau bekerjasama, tapi mungkin dia orang rasa semasa saya berbahas dengan dia orang cap luar daripada bidang sebab luar daripada kuasa sebab juga tidak mempunyai kuasa dan sedangkan mereka mempunyai kapasiti tersebut. Tetapi apabila diorang tidak juga melihat data tersebut sebagai data yang kuat. Sebab bagi saya pernah juga berdebat dengan antarabangsa punya UNAIDS di mana diorang cakap ini 45 orang dari 2019 hingga 2023 tidak berapa ramai. So aku cakap kamu tunggu sampai berapa ramai? So tidak payah buat apa-apa. Ya, macam 45 orang tidak relevant. Downline dia lagi nanti tu. So I was just like, HIV tidak melihat kepada kau ada status warga negara kah tidak, kau ada kau LGBT kah tidak, kau whatever you are. Dia tidak melihat kepada identiti anda. Macam tu isu vaccination lah dulu kan. Yes. Sebab stateless tidak dapat vaccination. Tapi diorang boleh kasih sebar orang tau gitu. So sepatutnya inklusif lah sebab dia the whole population perlukan tu perlindungan kan. Another question is, ini saya perlu penjelasan betul-betul lah. Ini agak panas lah sebab ini berkaitan dengan pandangan masyarakat lah. HIV sangat sinonim dengan LGBTQ. Sejauh mana kebenarannya? Ini ialah damage yang caused by WHO. World Health Organization. So inilah damage yang tidak pernah mereka mencari ikhtiar untuk resolve. So, pada peringkat HIV pada permulaannya dia tidak boleh dikatakan kepada LGBT saja. Tapi apabila WHO mengeluarkan statement tersebut pada 90-an, maka damage itu cost generation by generation. Sekarang mereka bukan cuba tarik balik, mereka keluar statement yang lain. Macam LGBT bukanlah mental health, LGBT bukanlah pembawa HIV, tapi the damage is already caused by them. So maksudnya itu idea sebagai yang menganggap LGBTQ adalah penyumbang STI, STD adalah salah. Adalah salah. Sangat salah. Apa statistik dia? Apa data dia yang membuktikan dia salah? Saya cuma boleh bagi tahu untuk statistik sekarang terutama di UK. UK study currently sebab saya ada involved with this a group of researcher of chemsex menggunakan dada untuk melakukan. So apa yang kita kaji di UK, perubahan ialah straight person acquire HIV lagi tinggi daripada LGBT. Ya, sebab data yang kita nampak selalu di buku teks kan ataupun di slide kesihatan bila sentuh saja HIV kan diorang akan bagi tu pie chart pecahan dia. Okay, dari sini sampai sini adalah straight, lepas tu homoseksual, lepas tu penyalahgunaan dada begitu dan agak besar bahagian homoseksual ataupun LGBT. So itulah yang saya rasa juga ada lagipun data daripada WHO atau data daripada KKM juga tidak tepat bagi saya ialah apabila mereka menggunakan perkataan macam men having sex with men, MSM, atau menggunakan perkataan sex worker atau yang tidak tepat apabila dalam data. So bagaimana kita mendefinisikan apa itu MSM? So apabila
pengasingan data tidak tepat atau tidak mengikut gender atau tidak mengikut all of this category, maka ia akan jadi serabut. Dan setahu saya juga, kebanyakan juga data tidak tepat ialah apabila kebanyakan community health worker campur adukan transgender woman dalam kategori MSM. Betul juga. So data akan keliru di sana. Yeah. So it is something that is, biasanya di Malaysia ialah kita mau mencapai data tersebut, tetapi kita tidak membuatkan pengasingan data itu secara tepat. Spesifikasi data, pengasingan data itu masih lemah lah. Sebab agak mustahil juga sebenarnya untuk identify. Kenapa, dari mana kau dapat? Kau tidak boleh asaskan kau punya tuduhan sebagai punca sebab kau seorang yang homoseksual. Jadi perbuatan homoseksual itu yang menyebabkan. Mungkin dia pergi interact dengan prostitute. Okay. Itu yang mendapatkan pasal itu yang dia dapat. Ataupun dia dapat jangkitan daripada jarum sebab penyakit dadah. Tapi kebetulan pula dia homoseksual. So pengasingan data yang macam tu dan kekeliruan mungkin terhasil daripada tidak tepat. Itulah saya pun apa yang katakan kenapa pengasingan terutama yang gender, kenapa kita mau merangkumi semua MSM. Kenapa kita tidak boleh mengasingkan dan lihat berbagai perspektif. Ya, ada satu TikTok video saya nampak yang dibuat oleh seorang dokter. So dia agak yakin menyatakan yang statistik HIV di Sabah adalah disebabkan oleh MSM. So saya rasa saya nampak tu video. Kan, seorang dokter. Dan so saya agak macam macam mana nih? Macam mana kita mau proses ini information? Adakah ini information disebabkan oleh bias oleh masyarakat? Sebab memang confirmation bias itu terhasil apabila kau sudah percaya yang ini salah. Ini salah sebenarnya. So kau cari benda yang cherry pick lah orang bilang. So kau cari apa-apa yang confirm kau punya teori. Tapi based on kau punya statement tadi, memang pengasingan data yang tidak tepat. Tidak tepat. So saya pun boleh cakap apabila saya di international punya conference yang AIDS punya, mereka tidak mendahului KPI. Tetapi Malaysia mengutamakan KPI. Sebab itu yang membuatkan pengasingan data itu tidak tepat. Sebab kebanyakan punya community health worker, mereka teringin mencapai KPI tersebut. Maka campurlah aduk sebab semua gender yang penting masuk. Yeah. So apabila kita mau mencapai KPI data tersebut, maka pengasingan data dengan gender semua tu tidak tepat sudah. And categorization ini transgender pun mungkin pengetahuan kurang. Kan? So bila diorang mungkin dalam 6 jenis transgender diorang kasih masuk dalam satu. So itu antara satu mekanisme kesilapan yang mungkin berlaku lah kan. So apa lagi? Ada misconception lain? Misconception lain saya rasa juga ialah, bukan cuma misconception, I think mungkin kita boleh rungkaikan kenapa HIV case sebenarnya di Malaysia dah sekurang-kurangnya 7 hingga 9 orang acquire dengan HIV every day. Every day. 7 to 9 people every day. So bayangkan since I think 1986 our first cases in Malaysia, 1991 our first cases in Sabah. 1991. Tahun saya lahirlah. So 1991 is is the first case in Sabah, if I remember correctly. Imagine that setiap hari mempunyai 7 hingga 9 orang yang hidup dalam HIV. Itu tidak dikira lagi tanpa kewarganegaraan. Dan berapa ramaikah yang tanpa kewarganegaraan tidak menerima warawatan. So apa isu di sini yang kita perlu ketengahkan tentang ketiadaan warganegara ini dan HIV? Apa yang kerajaan perlu buat? Saya rasa
Dan dulu aku punya recommend. Sekarang dia orang ada inisiatif sudah, tapi tidak cukup rancak bagi saya, tidak cukup, action is not being taken seriously. Begitu juga dengan UNAIDS. UNAIDS ada consult dengan saya, tapi mereka tidak begitu. Sebab dia orang tidak lihat tanpa kewarganegaraan ni sebagai isu yang boleh dibahas. Maka sebagai seorang yang working very close dengan organisasi-organisasi di Asia Tenggara yang HIV, kita mengumpulkan data tanpa kewarganegaraan yang acquire dengan HIV. So macam starting dari Sabah, kita ada research di Thailand, starting to have research, Brunei juga starting to have research on stateless yang acquire dengan HIV. Dan sekarang juga kita cuba menarik perhatian daripada international punya. Sebab biasanya orang hanya mau push kepada sex worker, pekerja seks, push kepada LGBT, tapi kita tidak menceritakan bagaimana orang yang straight, yang swing party. Bagaimana multiple sex partner. So all of these things we never even talk about. Dan juga tanpa kewarganegaraan. So setakat ni rekomendasi sementara inilah saya rasa yang saya pernah assist ialah mereka dapatkan confirmatory test dan straight away dapat prescription daripada doktor, tapi itu adalah klinik swasta lah, dan terus dapat akses kepada rawatan untuk stateless pun lah. Within 2-3 days. Sebab kalau kita tengok Malaysia punya untuk dapatkan rawatan, sometimes dia mengambil 2 minggu hingga 4 minggu untuk dapatkan rawatan. Apabila kita menunggu jangka begitu masa lama untuk dapatkan rawatan, itu HIV merebak lagi cepat. Sebab HIV membiak, virus membiak, 1 hari 1 juta. So kalau kau bayangkan dalam 4 minggu berapa juta sudah. Ya itu juga kecepatan tu kan. Tapi mungkin cabaran lain dia adalah berkaitan dengan polisi negara lah tentang kewarganegaraan tu. So bila dia orang pergi report, at the same time datang immigration, datang polis begitu. So adakah itu antara cabaran juga? Itu mempunyai cabaran lah, sebab saya juga mempunyai cabaran yang tanpa kewarganegaraan yang acquire HIV, dia digertak oleh KKM, dan KKM reveal breach data. Ini diorang tidak pernah mengaku salah lah. Dan saya consult dengan confront KKM semasa itu. Itu berlaku di Beaufort. Diorang saya confronted yang KKM breach data, dia tidak sepatutnya gertak PL HIV. Tapi kalau kau tidak apabila seseorang itu, saya rasa kebanyakan tanpa kewarganegaraan juga, stateless, undocumented, apabila mereka mengalami threat, what do you call this threat? Ancaman daripada pihak-pihak tertentu, atau pihak-pihak kerajaan, maka dia orang akan missing in action. Ini yang kita risau. Missing in action apabila melalui atau menghadapi ancaman, maka dia orang akan missing in action. Dan itu lagi membuatkan kerja saya lagi susah untuk trace. Sebab dia orang tanpa dokumen. Hanya disebabkan oleh ketakutan. Ini saya boleh katakan sebagai unprofessionalisme staff lah yang menyebabkan dia orang takut. Some of them wanted fame. Sebab dia menunjukkan Anda membuat kerja. So it depends on how we Kembali kepada kita punya perbincangan asal lah, yaitu community LGBTQ. What is your fight? What is your goal in dalam konteks community ini? Apa isu yang selalu timbul dan apa yang pertolongan yang kau selalu beri? Saya rasa terutamanya ialah golongan-golongan wanita trans, perempuan trans,
yang beragama Muslim, Hmm. terutamanya macam di Tawau, di Semporna, mereka digertak atau diancam atau diserbu oleh pihak-pihak agama Jahim, Jabatan Agama Hal Ehwal Agama Islam lah, negeri Sabah. So mereka selalu kebanyakan juga officer tersebut tidak memakai uniform dan tanpa diiring oleh pihak berkuasa, maka diorang selalu kita call Little Napoleon, mengambil tindakan tanpa pihak berkuasa sendiri menggunakan tiada pun kuasa, tapi sembarang menggunakan kuasa untuk membuat serbuan. Terutamanya kalau serbuan, kau bayangkan di public area. Sampai ke hari ini saya tidak boleh terima yang di public area semasa orang makan malam atau orang bekerja. Agak melanggar human rights lah kan. It definitely langgar human rights lah. So itu antara dia punya challenge lah. Lagipun kalau serbuan semasa diorang bekerja, bukannya diorang bekerja tidak halal. Halal. Yeah. Masalahnya apabila serbuan dibuat tanpa relevant, pihak-pihak yang relevant, maka itu menjadi apalah. Tapi apa sebenarnya objektif diorang mau serbu ni? Adakah untuk discourage orang untuk menjadi trans ataupun untuk menyelesaikan isu sosial, contohnya penyebaran HIV kah, apakah? Apa sebenarnya objektif dia dari pemerintahan kau lah? Based on saya punya observation atau monitor, saya tidak rasa dia orang mau either anything atau mau tamatkan HIV kah, apakah dia orang tidak mempunyai goal tertentu. Tapi saya rasa mereka hanya cuba menggunakan kuasa sembarangan untuk menggertak masyarakat sahaja, menakutkan masyarakat. Sebab dia orang bukan sahaja serbu terhadap golongan-golongan wanita trans. Pada masa yang sama juga mereka tahan orang-orang yang minum arak. So yang violation dia juga ialah apabila selepas ditahan dibawa berkeliling di pekan menggunakan kereta jenazah. Macam yang so itu that is a violation. Iya. Untuk saya punya view lah, ini adalah lebih kepada penguatkuasaan agama lah. Sebab bila dan saya faham perspektif diorang, saya faham diorang punya niat adalah untuk discourage any violation ataupun langgar agama, sebab bagi diorang itu adalah dosa. So diorang, ini adalah cara kita untuk kembalikan diorang ke pangkal jalan. So daripada statement itu, apa kau punya view sebenarnya dengan statement balik ke pangkal jalan ini, ataupun saya ingin dibantu untuk seolah-olah ini being trans is something that you need to escape from. So what is the ideal perspective? Balik ke pangkal atau dalam bahasa English ialah conversion practices, di mana kita tidak, sebagai seorang pejuang hak asasi manusia, kita tidak mengamalkan practices tersebut. Sebab seseorang macam mana pun orientasi seksual, identiti, gender dia tidak dapat, walaupun dia cakap dia teringin berubah, atau dia tidak akan rasa gembira. Hanya semata-mata dia mau diterima masyarakat saja lah. Hanya dia, kebanyakannya, of course dia akan rasa gembira pada detik tersebut, but the denial of it, adakah anda rasa gembira disebabkan anda menjadi diri anda atau disebabkan anda ingin diketahui oleh majority, diterima oleh majority. So saya rasa pun macam dari segi saya, ada bisikan kawan-kawanku yang, "Weh, Megan boleh ni jadi balik lelaki. Oi, Megan patutnya kena lagi banyak lagi gangguan seksual supaya dia boleh berubah jadi lelaki."
itu berlaku. Oh. Lepas tu saya pun cakap, apakah kau rasa senario ni? Sebab saya rasa saya sudah tahu apa saya punya penentuan kendiri. Dan saya sangat kukuh dengan identiti gender saya, maka saya affirm yang inilah saya. Tanpa tergugat. Tapi semua orang asal melalui fasa yang berbeza. Itu saya boleh bagi tahu lah. Terutamanya macam golongan wanita transgender ke atau lelaki transgender. Kadang-kadang dia boleh masih lagi berpenampilan maskulin. Tapi pada masa yang sama dalam isi hati dia, saya teringin berubah untuk menjadi seorang wanita transgender. Cuma masa tidak tepat atau mungkin situasi tidak tepat, maka dia mengambil masa untuk Kembali. bukan kembali, untuk transition untuk menjadi wanita transgender. It doesn't mean that you need to change your appearance to become a transgender person. So, kembali ke pangkal jalan itu bukanlah benda yang bagi kau sesuatu yang natural. Bukan. Bagi saya pun, kau boleh jadi golongan LGBT. Pada masa yang sama, cintakan agama. Apa salahnya kalau saya jadi golongan LGBT, pada masa yang sama saya masih boleh sembahyang. So mungkin bagi saya lah, saya nampak ini benda adalah hasil daripada pandangan orang bahawa ini adalah satu pilihan. Menjadi transgender ataupun ada identiti seks yang berbeza adalah hasil daripada kau mau minta perhatian kah, kau terpengaruh dengan kawan-kawan sekitar kau kah, yang mana kalau kau menjalani terapi, kau boleh balik. Begitu. So macam mana nih sebenarnya? Adakah kajian yang kita bercakap penentuan kendiri tadi kan? So I assume penentuan kendiri itu kamu cover juga dari mana datangnya itu naluri begitu? Ataupun kelainan naluri. Dari mana? Adakah daripada hormon, genetik, ataupun masalah mental, orang bilang ada masalah mental, ataupun dia sesuatu yang dulu saya tidak, tiba-tiba saya bergaul dengan sesetengah orang, saya jadi ingin untuk jadi transgender. Saya rasa itu akan balik kepada SOGSC yang tadi saya ceritakan, ialah orientasi seksual, identity gender. Kebanyakan orang dia apabila telah mempelajari atau memahami apa itu SOGSC, maka dia akan lebih firm yang mungkin saya mungkin dikategori sebagai ini, dikategori sebagai ini. So, dia assure already, tidak juga mungkin dia ada keliru sedikit, mungkin dia ada apa, tapi dia ada self-doubt, mungkin ada. So, tapi pada masa yang sama, dia mengambil masa untuk, atau fasa-fasa yang tertentu untuk mengenali diri lagi apa. So, it depends, I cannot, represent everyone. I only can say that, dia depend on one person punya self-determination. From your own experience lah, I want to know also. Macam mana? How you transition? Okay. Saya lah, okay. Saya memang when I was young, when I was a child, saya memang sangat feminine. Saya suka dari lahir lah. Dari lahir lagi, saya memang suka feminine stuff. Of course, saya start transition. Mengambil hormone replacement therapy itu kata-kata, tapi gender affirming care patutnya gender affirming care. Itu pada umur saya 16 tahun. Saya kumpul duit, curi-curi beli. Of course we don't have in Malaysia, not in Malaysia, in Sabah kita tidak mempunyai gender affirming care di Sabah. Sendiri cari. Kita menggunakan pil perancang, birth control pill. Itu mempunyai hormon sikit. So saya start mengambil birth control pill, and then selepas saya graduate, umur saya 19 kali. Dan saya di KL. Then saya start fully transition without any guidance
petunjuk daripada mami-mami atau Hmm. leader-leader semua. So saya sendiri yang But you said just now yang kalau it comes natural dan itu adalah kau punya kedudukan dalam spektrum itu. But when you say you took some external punya element, bukan dia macam mengubah sudah, I mean, kau enhance to feminism. You are already quite feminine. But why you need to enhance again? To to affirm supaya mengukuhkan lagi saya punya gender identity. Okay. Sebab kadang-kadang dia macam saya cakap, dia mengambil masa untuk seseorang untuk transition. Kadang-kadang macam wanita transgender atau perempuan transgender, dia mengambil masa, orang ingat 10 tahun. Tidak, dia terpulang pada juga genetik. Berapa lama untuk seseorang menjadi apa yang diorang teringin, mengukuhkan identiti diorang. So itulah yang saya rasa orang selalu apabila anda tidak kukuh atau tidak assure about apa itu SOGSC, maka kau akan selalu ada self doubt. Tapi itu pun bukannya salah juga. Sebab bila kita cakap spektrum ni ada yang feminin tapi masih berpakaian lelaki kan. And then dia pergi advance sikit, mungkin pakai makeup sudah dan panjang rambut tapi masih berpakaian lelaki. Then sampai ke hujung sekali totally look as female macam tu. So bukankah itu adalah kedudukan-kedudukan yang selamat juga, yang kita tidak perlu pergi ke alang-alang pergi female. Tapi saya rasa ini mungkin kita boleh lihat di secara kelas pengetahuan tentang SOGSC sangat penting. Dan probably masyarakat boleh Google apa itu gender bare. Gender bare adalah digunakan sebagai macam panduan untuk kita memahami feminine. Macam saya pun saya tidak rasa saya terlalu feminine. Feminine tapi dia bukan at the end of the spectrum. Dia was just feminine like okay, ini masculine, ini feminine. Mungkin dia sini lagi. Because I wanted to remain, perempuan juga boleh mempunyai masculinity. Yes. Lelaki juga boleh mempunyai femininity. So you don't want to stick to, at the end, terlampau lah kalau kau terlampau maskulin ni. Macam, what do you... Maskulin terlampau pun tidak balance. Lelaki pun dalam hati ada taman, begitu. Yeah. So, bagaimana, ini adalah spectrum. How do you identify yourself? Itu yang paling penting. Yeah, interesting. Sebab bila kita put gender as a spectrum, dia sudah menjawab, sudah non-binaryism tu kan. Yes. Maskulin di hujung, feminin di sini. Dan kebanyakan orang berada di sini ataupun di sini dan boleh juga di tengah sebenarnya. Yes. So the concept of gender as a spectrum adalah sangat penting. Saya rasa kita faham dan kita ada kepercayaan. Sebab di kalangan lelaki pun ada yang lelaki yang maskulin terlampau, lepas tu pura-pura kehidupan dia. Kan dia ada balance sedikit, dia ada feminine sikit, dia ada sensitif sikit, baru relationship dia punya mental health lagi terjaga kan. Sebab ada orang yang terlampau maskulin jadi penjenayah. Mungkin tidak lelaki yang memang terlalu maskulin, tidak perempuan yang terlampau feminin. Yang boleh survive di dunia ni. Kalau terlampau maskulin, kau akan mungkin meninggal dalam umur kau 20. Yeah, it was just impossible. Like you're so masculine, kau tidak nangis. Possible. So mental health kau pun maskulin. Kan. So yeah. We have to keep this in mind. Yang gender or your identity as male or female, dia even male pun ada spektrum, female pun ada spektrum, non-binary pun ada, trans pun ada spektrum dia. Everyone. Everything has a spectrum. So ini konsep yang saya baru terfikir sekarang, yang kita harus betul-betul fikir dalam penerimaan kita dengan community ini. So kesimpulan dia terhadap statement trans yang kembali ke pangkal jalan, saya boleh simpulkan not necessary.
Not necessary. I mean, although we have state government yang ada, rehab center, Yes, rehab. tapi we don't agree. Of course kita suruh bubar. Hmm. Bubar. Tapi mungkin saya boleh bahas consider sedikit ialah there are too many gender in the whole world. Sebab different tradisi, kaum, budaya, they recognize gender dalam dia orang punya languages. Dan kebanyakan juga tidak menggunakan terma-terma LGBT tersebut. Mereka suka menggunakan terma-terma mereka sendiri. So apabila datangnya perkataan yang kita consider westernized a bit, being colonized word, perkataannya dijajah, of course dia akan menjadi a bit sensitive bagi masyarakat Asia Tenggara. Tapi macam kita melihat di Thailand, mereka suka menggunakan macam trans woman sebagai katoi. Bagi kita mungkin offensive atau apa, bagi aktivis, tapi bagi orang tempatan. P-word lah ni. P-word kan ni. P-word. Pondan. So bagi diorang suka menggunakan perkataan tersebut selesa dengan perkataan lokal, tempatan. So begitu juga dengan Bugis yang mempunyai calabai, calalai, all of this term yang mereka recognize. Diorang tidak menggunakan perkataan LGBT sebab bagi mereka selesa dengan perkataan-perkataan tempatan. So apabila Suhakam teringin membuat kajian tentang culture yang ada di Malaysia tentang gender, apakah di budaya kita atau budaya adat kita adakah tergender? Tapi kajian ini dihentikan. Ya, disebabkan backlash yang kita face daripada Semenanjung religious group. The extremists. So apa antara cabaran-cabaran yang dihadapi oleh komuniti LGBTQ yang dihasilkan oleh religious group ni? Saya rasa kalau kita boleh lihat ialah macam kita masih lagi terstuck, Malaysia masih lagi stuck dengan kalau yang state level punya law, what do you call it? Undang-undang di peringkat perlembagaan. Kita stuck dengan Akta 377A. Iaitu yang selalu orang suka guna sodomy, all of those things, something like that. Okay. Another one is di Sharia law, lelaki berpakaian wanita. Tapi itu ada satu bagi saya, lelaki berpakaian wanita is something that is very lapuk. Bukannya tidak mempunyai definisi yang tepat. So fashion sekarang terlampau banyak. So kalau lelaki berpakaian sarung, lelaki berpakaian jubah, pernahkah kau terfikir apakah itu pun jubah kan wanita punya baju yang kau cakap feminin, sarung pun wanita punya baju. So apakah kalau lelaki bersarung, berskirt dan berjubah? Lepas tu kasut bertumit pun originally lelaki punya. Yes. Untuk meninggikan lelaki yang dan warna pink pun warna lelaki sebenarnya dulu. So we have a lot of we are going really backward, I feel like, So apa kesadaran yang kita perlukan? Saya rasa mungkin kita perlu more ally. Kita perlu ally terutamanya untuk golongan LGBT sebab kita boleh lihat di mana ekstremis agamawan kian meningkat di Malaysia, di mana serbuan unnecessarily for me terhadap golongan-golongan LGBT, terhadap dia serbuan tidak apa, dia memalukan lagi, outed, doxed, memalukan yang dalam agama tidak menyuruh kita memalukan seseorang, tetapi kita suka memalukan, authority, kerajaan suka memalukan. Untuk discourage lah. Kononnya memalukan itu mampu membuatkan seseorang berubah. Tapi apakah betul? Memalukan itu mampu membuatkan seseorang itu berubah. So itu
something for us to really touch on, look into. Bagi saya juga diskriminasi bukan setakat serbuan saja, terhadap golongan-golongan tanpa kewarganegaraan. Tidak perlu kamu mau ambil video, tidak perlu kamu mau menunjukkan muka seseorang, sebab itu akan membuatkan mereka punya keselamatan lagi berisiko tinggi. Yes. Itu bukan setakat mereka berisiko, bukan dia untuk golongan dia orang, tetapi mungkin keluarga-keluarga dia orang. Atau mungkin golongan yang acquire dengan HIV. So kalau mereka acquire dengan HIV, macam manakah kita mau memberi bantuan menyelesaikan HIV sekiranya serbuan asyik berlaku dan mereka selalu missing in action. Yang saya nampak reason of serbuan adalah satu, membenteras penyakit jangkitan seks, which is yang kau sudah buktikan yang tidak menyumbang. Dan kedua adalah pasal mau kasih insaf orang, which is also another weak argument lah. So saya nampak di sini macam sebenarnya tiada sia-sia itu perbuatan mau serbu sana sini, tiada kesan yang positif pun. Mungkin saya boleh ceritakan ialah pandangan anda terhadap LGBT itu adalah pandangan persendirian atau pandangan agamawan. Itu biasanya ialah pandangan persendirian. Tetapi sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang pemimpin dalam mana-mana kitab agama bercerita ialah selagi anda menjadi seorang pemimpin, anda haruslah menjaga keselamatan golongan-golongan kecil, golongan-golongan minority. So, saya rasa kebanyakan pemimpin kita hanya mau menang politik sahaja, tetapi bukanlah memberi keselamatan atau provide protection for golongan-golongan minority. Sebab itulah kenapa banyaknya korupsi di negara kita. Terus, sebab kita punya masyarakat lah, saya punya pendapat lah. Masyarakat kita masih lagi senang dimanipulasi, sokongan dan undi diorang hanya dengan isu-isu yang seperti inilah. Kalau ada isu perjuangan, terus dia ini saya jadi hero untuk isu ini, perjuangan MS63 kah, perjuangan untuk merdeka kah, sebagainya. Tapi sebenarnya agenda utama dia adalah untuk capture kau punya sokongan, capture kau punya undi. So when it comes to macam perjuangan ke atas LGBT, dia akan tunggang ini isu untuk jadi hero. Dan bila dia jadi hero di pandangan orang, kau sedang berjuang kami punya perjuangan. Tapi kalau kau fikir dengan lebih mendalam lagi, last itu isu sebenarnya tidak kemana pun, tidak apa-apa pun yang perlu dibimbangkan. Kau cakap dia menyebabkan penyakit HIV meningkat, sudah terbukti pun tidak meningkat. Yang meningkatkan HIV adalah aktiviti seks itu sendiri, regardless of what is your sexual orientation. So, kau aktif seks, kau akan tinggikan HIV punya risk, kan? So, itu yang sepatutnya kita perlu adalah pemikiran. Critical thinking lah saya panggil. Perlu saya rasa mungkin sebab kita asyik naratif daripada bahkan daripada politician atau mungkin media juga, macam media saluran, itu semua sensasi, semua mau sensasi dikawal oleh kerajaan. Maka naratif itu biasanya ialah dipermainkan oleh kerajaan menggunakan media-media tersebut. So apabila kita cabar atau mempertikaikan, maka status quo tersebut tergugatlah, tergoyang, tercabar. Maka macam saya selalu dilabel, kau ni syaitan, liberal, sebab anda terlalu outspoken, terlalu berfikiran open, yang kau tidak mempunyai agama, Tapi saya cuma rasa apa yang saya berjuang itu adalah untuk melindungi golongan-golongan minoriti. Dan kalau kita juga lihat dari segi LGBT juga, banyak agama yang sebenarnya telah
memperakui. Like macam like Hinduism, Buddhism, Hmm. they already recognize. Like, why are we kenapa kita mempertikaikan adanya third gender atau non-binary atau Yeah. ada gender identity. Cakap pasal liberalism, woke culture. Ah, Di mana kedudukan kau punya perjuangan ini dalam woke culture ini? saya rasa saya tidak mempunyai stand di mana-mana for woke culture. Tapi saya boleh rasa generasi sekarang semakin saya boleh lihatlah generasi makin sedar bahawa mereka memperjuangkan telah sedar bahawa gender-gender ini semua atau perjuangan-perjuangan semua ini sebenarnya telah mendiskriminasi pelbagai golongan. Bukan setakat LGBT, bukan so orang selalu terfikir woke culture ni mesti LGBT kan juga. Tapi I think the reflection atau kesedaran tentang gender, kesedaran tentang hak asasi manusia atau Black Lives Matter, all of this, of this started people see us as a human. I think it's kemanusiaan. Lebih It is humanization. Yeah, kan? humanization. It's like kemanusiaan yang orang titik berat, apa bezanya kita semua? Yeah. Bezanya pemikiran sahaja, tapi darah kita hanya warna yang sama. So perbezaan itulah saya rasa the woke culture, not that I say I disagree or agree, but saya of course lah saya suka juga lah sebab Dia recognize kan. dia recognize Yeah. yang there is different gender. Cuma argument dia adalah kalau kita terlalu lenient, this ideology will go out of control. Daripada 10 gender jadi 100 gender, Z, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z semua. Dan dia akan ada potensi untuk menggaguh-gugat social construct kita, social hierarki kita. Akan tergugat lah status quo. Dan dari segi kestabilan sosial lah. Mungkin kalau terlampau ramai orang jadi transgender, tidak orang menjadi, contoh lah, tidak orang menjadi askar saudara, tidak yang mampu menjadi askar saudara. So macam mana? The misconception as well. Yeah. I think the misconception, saya teringin mau jadi polis, saya teringin mau jadi askar. It doesn't matter apa kau punya identity gender. Kau jadi askar, bukannya orang mau tengok alat kelamin. Kau mau jadi askar sebab kau mau memperjuangkan negara. Anda boleh masih lagi stay to your identity dan kau punya gender identity, pada masa yang sama juga berjuang demi negara. Apakah yang membuatkan saya lemah? Just because of saya mungkin feminine, mungkin saya bermakeup, mungkin saya sensitif, mungkin saya lemah, tapi tidak bermaknanya saya tidak boleh berjuang demi negara. Dan saya rasa aktivisme atau sebagai seorang pejuang hak asasi manusia juga memperjuang negara. Tapi kita memperjuangkan senjata kita lain. Senjata kita berlainan. Senjata kita ialah suara dengan kertas. Kertas. Kita dengan diplomatiknya bercakap ini sebab pejuang hak asasi manusia juga melihat supaya kita tidak mau lagi sejarah berulang. Sebab tu kita mempertahankan sekiranya kita rasa ini tidak relevan. Tidaklah. Sebab tu kita pun selalu cakap ialah undang-undang patut direview setiap 5 tahun, 2-3-5 tahun supaya dia boleh up to date. Tapi banyak kita punya, terutamanya di Sabah, banyak kita punya undang-undang tidak pernah direview. Dari zaman British lagi. Yang undang-undang itu saya dengar lah yang akta Sodom yang itu. 3778 itu. Itu sebenarnya dari British. Orang copy pergi. So dia tidak relevan, dia tidak praktik. So why are we still using that one? Kenapa tidak kita come out with a new, more inclusive? Mungkin Sabah boleh jadi negeri yang pertama recognize LGBT. Who knows? I mean, sebenarnya undang-undang ini telah protect sebenarnya, telah protect golongan LGBT dan kepelbagaian gender, tetapi implementasi dia tidak kuat. Dan ada grey area dia, tidak spesifik sangat-sangat.
So dia membuatkan golongan-golongan elit tercabarlah juga. Okay. So woke culture, dia tidak termasuk LGBTQ ataupun transgender punya fight juga. Dia melibatkan immigration juga kan. Woke culture ni dia terima orang. Macam yang kalau Inclusive. I inclusive believe ya. it's a inclusivity lah. Inklusif, lepas tu kepenerimaan terhadap pelbagai ideologi termasuk religion, itulah sebenarnya woke culture. Dan tidak mau menyinggung, tidak mau tegas. Then comes the argument of kalau kita tidak disiplin, kita tidak tegas dalam kita punya pemerintahan kah, kita punya policy making kah, ataupun kita punya social rules, dia akan merosakkan kita punya civilization. Apakah dia akan merosakkan? Itu soalannya. Sebab bagi saya ialah apabila seseorang mempunyai penentuan kendiri, dia lagi gembira, maka disiplin akan melahir secara semula jadi. Bagi saya lah, bagi saya. Sebab saya rasa kita tidak mau dikawal atau bukannya tidak dikawal. Dibentuk oleh sistem yang binary. Saya rasa kita terlalu masyarakat kita terlalu stick dengan sistem yang inilah. Kau tidak boleh jadi itu. Yes. So itu yang membuatkan apabila kita cabar sedikit, dia punya tergoyang sudah. Dan dia cakap ini salah. Ini salah. Ini sebab berdasarkan apa yang ditulis 50 tahun yang lepas. Tidak ngam sudah gitu. Tapi tidak ngam. Dia tidak pernah review undang-undang tersebut. Dan pada masa yang sama juga kalau kita boleh lihat ialah tidak praktik. Dengan peredaran zaman sudah, of course we wanted to remain our culture, but as well we have a lot of things that kita sudah memadamkan. I guess untuk pesanan penutup saya, untuk saya lepas tu aku punya giliran lah. I guess the main objective of today's punya podcast is not to say you are wrong, you are right. Dia tidak lebih daripada mengajak penonton masyarakat terutama Sabahan untuk cuba untuk dengar perspektif orang. Sebab kalau kita narrow-minded saja, narrow-sighted saja, kita tidak dapat lihat potensi lain. Yang mungkin kalau kita open dengan ataupun kita lebih menerima golongan-golongan yang kita anggap luar daripada norma ini. Kalau kita terima, mungkin kita punya masyarakat akan lebih produktif. Kalau kita bercakap tentang productivity negara. Mungkin kalau kita punya penerimaan lebih tinggi, mungkin tahap happiness kita lebih tinggi. Kalau kita bercakap tentang kesihatan. Mungkin kita punya social akan lebih teratur kalau kita ada tu a sense of acceptance kepada orang pelbagai. Ataupun at least kita faham perspektif orang. Okay, saya rasa dia salah. Tapi bukan dia sengaja untuk salah. Mungkin dia ada psychological difference sikit. So saya cuba bantu kalau dia perlu. Begitu saja Pak. Bukan yang kau salah lah. Tidak ampun. Kau salah tetap salah. Gitu. So I am calling for Sabahans especially or Malaysian untuk lebih open, untuk discuss benda-benda macam ni supaya kita boleh nampak lebih jelas. Kita tidak stuck dengan satu naratif saja, satu ideologi saja. Kita buka dulu baru kita fikir apa kita punya next step untuk sama ada ini benda yang buruk ataupun tidak. Yang kita perlu improve. Saya rasa mungkin kita boleh lihat ialah kita tidak mempunyai definisi apa itu baik, apa itu jahat. Philosophical sudah. Sangat besar apa itu baik, what is good, what is actually bad. So kalau orang itu LGBT, itu adalah kesalahan. Apakah? So kalau orang itu solat 5 waktu, maka orang itu adalah orang baik. So there is a lot of misconception as well.
or misinformation there. Macam mana kita mengukur atau selalu kita cara menghukum, mengukur apa itu kebaikan atau keburukan. Sebab ada orang hisap rokok tetapi masih lagi membuat amalan yang baik. Ada orang sembahyang 5 waktu tetapi melakukan gangguan seksual terhadap kanak-kanak. So selagi dia melakukan jenayah, maka itu adalah kesalahan. Tetapi selagi melakukan seks, itu berlaku di belakang tabir. Itu bukan kesalahan. Itulah cara kita membiak. Ya, itu bukan jenayah. Tidak melakukan, no harm, no harm to anyone. And we are being criminalized because of our sexual orientation atau kita punya gender identity different. Tapi based on independent expert Soji, dia pun cakap ada 3 faktor yang membuatkan kita selalu dihukum golongan LGBT, iaitu demonize, criminalize dengan pathologize. Demonize adalah menggunakan agama menghukum golongan LGBT. Criminalize menggunakan undang-undang menghukum LGBT. Dan pathologize menggunakan penyakit menghukum golongan LGBT seperti HIV. So, inilah naratif yang patut kita mengubah dan baca lagi banyak, mengenali lagi banyak. Jangan takut untuk menanya, mempertikaikan. Harus mempertikaikan. Ya, apabila golongan-golongan politician, kita patut mempertikaikan apakah tindakan dia betul, berasas, atau hanya disebabkan mau majority, mau win. Ada agenda. So it is something that we need to look into, and I think as well opportunity, peluang bagi golongan-golongan kepelbagaian gender dengan LGBT, peluang saya punya kebolehan bukannya based on saya punya gender identity. I think this is my quote for today is, my gender does not define my capabilities. So ini orang selalu misconception. Disebabkan aku punya kebolehan, orang tidak melihat saya punya kebolehan, orang melihat aku punya gender identity. So I don't ask people to accept me. I would prefer that people respect me, menghormati. Itulah sepatutnya ada dalam adat budaya kita dan agama kita. Boleh kau explain apa kau punya role dan apa organisasi yang kau sedang bawa dan apa role kau? Okay. Saya sebenarnya seorang konsultan sahaja dan saya mempunyai organisasi sendiri juga. The first organization LGBT di Sabah, Greater Equitable Measures, GEM. Sebenarnya saya mau buat hanya macam sulap untuk golongan-golongan LGBT atau kepelbagaian gender supaya mereka terasa ada rumah atau tempat yang selamat bagi mereka supaya tidak rasa tersisih. Sebab kebanyakan saya rasa di Sabah kita tidak mempunyai gender lens yang sangat luas. Dan tidak juga mempunyai organisasi yang melihat kepada gender. Dan saya harap podcast kali ini dapat memberikan kita sedikit awareness dan sedikit kefahaman tentang community LGBT lah. Dan tidak hanya sibuk menghukum, mencari salah dan menganggap negatif saja yang aku bilang tadi, criminalize, pathologize and demonize. Alright, thank you Megan. Welcome. Sangat membuka benda dan banyak info yang kita cover di sini. Alright, thank you. See you again. Lebih 1 jam. 1 jam setengah lah.